Oi sathi khan, itu dunia te na sabse la muskil kam ki ase? Ki manu ke propose kura, manu ke huda, ki moi apni ke khushi pai. Itu kobole na asani kam nohoi. Jodi apni hosa morom kuri ase koile, kile koile sabi, kunba din lagi jai, kunba hapta hoi jai, kunba moina hoi jai, kunba to sal bi lagi jai, kunba to bhabnai kuri kuri na, tai ke admire kuri kuri na, shadi bi hoi jai. Itu karne na, kiman jun yate relationship te ase, kiman jun mili ase, apni khan ke koi ase, itu line ase, apni khan karne. Sabi, kun manu apni ke tate na jabi, itu na khabi, itu kam kuribi, tate ja lab tu church te jabi, itu kha lab tu mangso kini kena khabi, itu kam kura lab tu puisa kamabole la kam kuribi. Kun manu apni ke itu koi ase na, bhabna nukuribi ki tai suspect kuri ase. Aru niju hero bhabna nukuribi, tai moi ke iman tak morom kuri ase niki. Itu nohoi. Tai laga life chari kena na, apni la life karne tension kuri ase. Aru apni ke na, inia koa manu ase koile na, tai ke kitia bi na charibi. Itu dunia te na, inia la manu bishi komti ase, pabole bi bishi tan ase. Etu karne na, inia la manu ase koile, kitia bi na charibi, bhal pa rakhibi. Aru napabo. So, aru moi koi ase, kiman jun yate relationship te ase, mili ase. So, bhal pa milibi, ekjun ekjun support kuribi, share kuribi, hosa kotha kobi, trust kuribi, aru patient thakibi.